Ngunyan, ikakag-apat na Domingo kan ordinaryong panahon. Na ang tema, yaon ang tunay na kapakumbabaan kung ang saro danay na nagsasarig sa Dios. Ang mga napagal, kaipuhan na magdulok sa kagurangnan na iyo ang ministro nin kapahingaluan. Sa selebrasyon kang Eucharistia, magkasararo kita sa pagmidbid na lugod mapasatuya ang balaog ni Kristo na nagpahiling kan tunay na espiritu ning pagpakumbaba. Ang satuyang celebrante ngunyan, iyo si Reverendo Padre Ryan Oliva Feliz, Campus Minister. Matindog na po kita sa pagpuon. Na kami ako. Sangaran ka nama, asingkan aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurangnan ta ang pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Dulot po niyato ang misangunyan sa mahal na Diyos para man sa tuyang mga personal na mga intensyon. Mga tugang akontan sa itong mga kasalan, tangani magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ni makuri sa isip sa tataramon sa gibo, asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, Dani na Virgen, sa gabos na Angles sen Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan kang Diyos. Baherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Maherak ko, kagurangan, maherak ko, Kristo, maherak ko, Kristo, maherak ko, kagurangan, maherak ko, kagurangan, maherak ka. Gloria in excelsis Deo. Hamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga aton nilongan, sa mga tawong marahay ang buot. Inoomaw mi ika, rinurokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Kulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit no, Diyos Ama makakamhal. Kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, hakikan Ama. Itan na nagpapara kan mga kasalan kan hinabang, kaherakit kami. Ikan na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orog, kahalangkaw. Hesu Kristo kaibang kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos, nahuli kan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinakban, sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinawas mo, sa korip naning kasalan, gibuhon mong makinabang kan danay na kaugmahan. Huli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kayba mong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag na anhade na madatong, nagpahiling din tunay na pakumbabaan, bakong kapaabaw-abawan.
Ang enot na babasa. Pagbasa sa libro ni Propeta Zacarias. Ini ang sabi nin kagurangnan, mag-ugma ka nin marhay, o aking babae nin Sion, maggurahaw ka nin makusog, o aking babae nin Jerusalem. Uyaan sa imong hade, minadatong sa imo. Siya mamurawayon, asin mapakumbaba, asin mangangabayo sa sarong asno, sa sarong ugbon na lalaki kan asno. Rarauton mo ang lunadan, nahali sa Ephraim, asin ang kabayong panlaban, nahali sa Jerusalem. Asin ang ralaban sa iyang haleon, asin ang katuninongan sa iyang ipagbubuot sa mga banwaan. Siya maghahadi puon sa dagat, sagkod sa dagat, puon sa salog, sagkod sa purokan daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Pag-uumawon ko an sa imong ngaran, sagod paman, hadi ko asin Diyos ko. Pag-uumawon ko ang sa imong ngaran, sagkod paman, hadi ko asin Dios ko. Managmadangog ako kung ano ang itataram nin Diyos na kagurangnan. Katuninongan ang sa iyang itataram sa iyang banwaan. Ang sa iyang kaligtasan andam para sa mga may takot sa iya. Tanganing ang kamurawayan magdanay sa satong banwaan. Uumawon ko ang sa imong ngaran, sagkod paman, hadi ko asin Dios ko. Ang pagkaherak asin pagkamaimbod, magkakahilingan. Ang katanosan asin katuninongan, magahadokan. Ang pagkamaimbod, matubo gikan sa daga. Ang katanosan, madungaw, hali sa langit. Uumawon ko ang sa imong ngaran, sagkod paman, hadi ko asin Dios ko. Ikaduang babasahon, susog ki San Pablo, ang Espiritu ni Kristo, dapat na mag-erok sa satong mga puso. Ang Espiritong ini, iyo ang mabangon sa buhay na daing kasagkoran. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kamo, mayo kamo sa laman, kundi yaon sa Espiritu, kung talagang nag-eerok sa indo ang Espiritu kan Diyos. An mayo kan Espiritu ni Kristo, siya bakong sa diri ni Kristo. Asin, kung nag-eerok sa indo, ang Espiritu kan nagbangon ki Jesus sa mga gadan, ang mga bagagadanon nindong hawak, bubuhayon kan nagbangon ki Kristo Jesus sa mga gadan, huli kan sa iyang Espiritu na nag-eerok sa indo. Kaya, mga tugang, mga parautang kita, alagad, bako sa laman, tanganing mabuhay, susog sa laman. Kung mabuhay kamo, susog sa laman, magagadan kamo. Alagad, kung huli sa Espiritu, gagadanon nindo ang mga gibokan hawak, mabubuhay kamo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindog na po kita sa pagrokyaw kang Ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan Banal na Ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaitong panahon, si Jesus nagsabi, pag gumawon ka, Ama, kagurangnan nin langit asin daga, hulit na tinago mo ang mga bagay na ini sa mga madunong asin may pakasabot, asin ipinahayag mo sa mga kasaraditan. Opo, Ama, pag gumawon ka, hulit ta iyan sa imong pinagmarhay. Ang gabos itinaos ako kan sa kuyang Ama, an Ama sanaan nakakamidbid sa aki, asin an aki sanaan nakakamidbid sa Ama, asin man an buot na pahayagan kan aki. Madya kamo sako, kamo gabos na napapagal asin nagagabatan, hulita kamo sa kuyang tatawan ning kapaynghaluan, paasano nindo an sa kuyang sakal, asin mag-adal kamo sako, hulita ko mahuyo, asin mapakumbaba sa puso. Ang kapaynghaluan mapapasaindong mga kalag, hulitaan sa kuyang sakal magian na pasanon, asin magaen siring man ang sakuyang ipinapadara. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matukaw pa. Mga namumutan ko mga tugang kay Yesu Kristo. Umawon asin pasalamatan po niya to mga tugang ang mahal na Diyos. Kasya po ang rason taano ta nagkakateripon kita ngunyan sa selebrasyon kaining Santa Misa ngunyan pong aldaw na Domingo. Hiniro kan Diyos ang satuyang mga puso asin nag-iyo kita sa pangapudan kan mahal na Diyos na kita po magsimba ngunyan. Kaya dakulang grasya ang inako po niya to hali sa mahal na Diyos. Perminyato siyang papasalamatan mga tugang, tadai nagpapabaya sa tuya ang mahal na Diyos. Ako po mga tugang, si Father Ryan Oliva Fenis, taga Iriga City. Asin ako po ang dating koraparoko duman sa St. John of the Cross Parish sa Agdangan Baaw, Camarines Sur. For 6 years po ako duman mga tugang, pero sa sakuyang pagkapadi, 19 years na po akong padi. Naordinahan po ako kan June 9, 2004. Kaya 19 years na po akong padi. Medyo haloy naman po sa pagkapadi. Asin ngunyan po mga tugang, ang nag-i-star po ako, digdi sa tuyang parokya, digdi sa Our Lady of Peña Francia Parish. Asin ako po ang bagong school chaplain kan Naga College Foundation, Biscast, asin Camarines Sur National High School. Naugma po akong marahay, marahayon po ang mga padi digdi sa tuyang parokya. Actually, bistado ko na po sindang marahay. Si Father Dan Tuason, nadistino ako sa iya, kan ako po seminarista duman sa Tigawon. Tapos si Father Felipe Colbera, ang sa tuyang ginagalangan ako raparo ko. Kontemporaryo ko po siya sa seminaryo. Kan nasa philosophy po kami, sa Holy Rosary Minor Seminary, nasa 4th year philosophy po siya, ako po 1st year philosophy. Siya ang sa kuyang Angel, ako ang sa iyang Benjamin. Tapos si Father Joseph ang Abion, ang sa tuyang parokyal vicar, bistado ko po siyang marahay, ang enot ko pong destino bilang sarong padi, dyan po sa Immaculate Conception Parish, kay Monsignor Jose Rojas, later on, naging Bishop Jose Rojas. Si Father Joseph, siya po ang dati niya mong sakristan kaidto. Tapos na-inspirar, naglaog seminaryo, nakapadi. Kaya bistado ko po sindang marahay. Naugma akong marahay marahay po ang iribahan mi sa konvento. Siring man po ang mga parishioners, dawa pirang aldaw pa lang po ako, nag-abot po ako kan Lunes, July 3, 2023. Pero nahiling ko po na magayagaya, maugmaan atmosphere, digdi po sa parokya. Very supportive ang mga tao, asin mabubuot po ang mga tao. Kaya,
nakakatabang man po yan sa kuya, tanganing makapaglingkod nin marahay sa Indo, siring man sa mga eskwelahan na sa kuya pong paglilingkodan. Mga tugang, magayunon pong marahay ang mensahe kan sa tuyang ebanghelyo. Kaini po mga tugang, nagpapagirumdum sa tuya ning sarong relasyon, relationship. Ang marahay na relasyon kan Diyos Ama, God the Father, asin ang Diyos Aki, God the Son, si Jesus na sa tuyang kagurangnan. Sabi po pati mga tugang sa tuyang ebanghelyo, an Ama midbid niyang marahay an Aki. At the same time an Aki, bistado niya midbid niyang marahay an sa iyang Ama. Kaya mahiling niya to an marahay na relasyon kan Diyos Ama asin kan Diyos Aki. Igwa po nin duwang simpleng punto na buot itao si Jesus sa lambang saro sa satuya. Sa paagi po kaining marahay na relasyon kan Diyos Ama asin kan Diyos Aki. An enot na punto na pag-uurup-hurupan niya to mga tugang, iyo po ini. Na ang Diyos Aki si Jesus na sa tuyang kagurangnan, ang gabos na karahayan na sa iyang ginigibo, para sa iyang Ama na yaon sa langit. Ang gabos na kamurawayan, ang gabos na pag-umaw, itinatao ni Jesus para sa iyang Ama na yaon sa langit. Bako para sa iya, pero itinatao niya sa iyang Ama na yaon sa langit. Nagparabalangibog kan tataramon kan Diyos an sa tuyang kagurangnan. Nagpalayas siya nin mga demonyo sa mga nasaniban. Naggibo siya nin nagkapirang milagro. Nagbulong siya asin nagtabang sa manlain-lain na mga taong may kahilangan asin may pangangaipo. Gabusin da tinabangan kan sa tuyang kagurangnan. Asin nagpuon na umawon an sa tuyang kagurangnan. Pero ang gabos na pag-umaw, maliwanag po ini kay Jesus para sa iyang Ama na yaon sa langit. Ang gabos na pag-umaw asing kamurawayan para sa Diyos Ama. Pagirumdum po ini mga tugang sa lambang saro sa tuya. Takita po bagang mga tao, ang nakakagibo po kita nin mga karahayan sa kinakban na ini. Asin inhulit na nagigibo kita nin karahayan, lalong-lalo na po sa tuya mga kapwa, igwanin mga nag-uumaw sa tuya, di ba? Igwanin ibinubugtak kita sa pedestal, di ba? Ginigibo kitang mga very important persons, pero tinutokdoan kita kan ebanghelyo na magpakumbaba. Ang gabos na palakpak, ang gabos na pag-umaw, ang gabos na pagbugtak sa tuya sa marahay na lugar para sa Diyos. Ibabalik niya to sa mahal na Diyos. Tandaan niya to mga tugang na anuman po na marahay na yaon sa tuya, ini po gabos mga tugang hali sa mahal na Diyos. Instrumento kita kan mahal na Diyos. Tanganing magdakulaan kahadean kan Diyos. Dahil nakaipuhan kan Diyos an sa tuyang pag-umaw asing kamurawayan, pero tinutugutan iyan kan Diyos. Taano po, ninhulit ta sa pagtaon niya to nin pag-umaw asing kamurawayan sa Diyos, actually, kita po an natatabangan. Nakakanood kitang magpakumbaba, nakakanood kitang maging marahay na mga aki kan Diyos. So iyan mga tugang an-enot na punto. Ang gabos na kamurawayan, ang gabos na pag-umaw, ang gabos na palakpak, bako para sa tuya. Para sa Diyos, na nagtao sa tuya, kan sa tuyang mga kakayahan, asin mga talento, sa satuyang buhay, sa kinakban na ini. Ang ikaduwang punto mga tugang, iyo po ini. Si Jesus nagtrabaho, asin padagos na nagtatrabaho sa iyang Ama na yaon sa langit. Ano ang buot sabihon kaini mga tugang? Ang buot sabihon simple man sana mga tugang. Ano ang kabuktan kan sa iyang Ama? Iyan ang gigibuhon kan sa tuyang kagurangnan. Kaya nga ni si Jesus na sa tuyang kagurangnan, iyo po baga mga tugang ang ikaduwang persona kan Santissima Trinidad. Pero ang kabuktan kan Diyos Ama na manitawo si Jesus, tanganing magkaigwaning kaligtasan ang gabos na katawuhan. Aram kan Diyos na maagi sa pagsakit asin pagkagadan si Jesus, pero tinugutan niya ang sa iyang bugtong na aki
para sa satuya, para ipamalas kan Dios ang sa iyang wagas na pagkamuot sa lambang saro sa satuya. Aram ni Jesus na maagi siya nin pagsakit asin pagkagadan duman sa krus. Pero ninhuli ta ini ang kabuktan kan sa iyang ama, kuyugon lugod ang kabuktan kan sa iyang ama na yaon sa langit. Mga tugang, kung si Jesus nagtrabaho para sa iyang ama, asin padagos nagtatrabaho sa iyang ama bilang mga parasunod kay Kristo, bakong ang satuyang dapat gibuhon, magsunod sa satuyang kagurangnan, buot sabihon, kung ano ang ginigibo kan satuyang kagurangnan, iyo man po mga tugang, ang satuyang gigibuhon. Magtrabaho kita para sa Diyos. Isabuhay niya to ang kagustuhan kan mahal na Diyos. Ang satuyang mga sadiring kagustuhan, asin ang kagustuhan kan iba, dapat po mga tugang refleksyon, ubunga sa naini kan kagustuhan, kan kabuktan kan Diyos para sa satuya gabos. Mga tugang, kung makakanood sa nakitang magpakumbaba sa atubang kan Diyos, asin isabuhay ang kabuktan kan Diyos, mayo na po kitang hahanapon pa, magiging po kitang maugma, basta makinuyog-kuyog kita sa kabuktan kan mahal na Diyos. Ano man ang mga pagsakit, problema, pagsubok sa buhay, gabos niya to iyan malalampasan mga tugang. Basta aram niya to na sentro kan sa tuyang buhay ang Diyos, asin nagkukuyog kita kan sa iyang kagustuhan. Iyuman po iyan mga tugang ang sakuyang sekreto. Nangunyan, 19 years na ako sa pagkapadi. Asin, sana maglawig pang marahay sa pagkapadi. Asin, saro sa naman ang sakuyang sekreto. Ano ang kagustuhan kan Diyos? Ano ang kabuktan kan Diyos? Iyan ang sakuyang susunodon. Iyan ang sakuyang isa sa buhay. O Jesus, nakagurangnan, tabangan mo po kami na magkaigwa nin marahay na relasyon sa mahal na Diyos. Arog kan ginibo mo sa imong ama na yaon sa langit. Tabangan mo man po kami, O Jesus, na makanood kaming magpakumbaba, na ang gabos na palakpak, kamurawayan asin pag-umaw, bako para sa muyang sadiri, pero para sa samuyang ama na yaon sa langit. Tabangan mo man kami na makanood kaming magtrabaho para sa Diyos, na kung ano ang kagustuhan kan Diyos, arog kan sa imong isinabuhay, gibuhon mi man lugod, isabuhay mi man lugod. God bless you all. Amen. Matindog na po. Makakamhang kaglalangkan langit asin daga asin ki Heso Kristo aking bugtong niya kagurahan ng ta ipinangidam huli kang Espiritu Santo namunda ti Virgen Maria pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato ipinako sa krus nagadan asin ilinubong huminilig sa mga gadan kan ikatulong aldaw nabuhay liwat hale sa mga gadan suminakahat sa kalangitan nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan haleduman mabalik sa paghukom sa mga buhay
asin mga gadan. Nagtutubot ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinahabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan bilang sarong komunidad na tiripon sa pagsamba asin nagsasarig sa mamumukton ng pangataman kan Dios, idulot niya to ang gabos na pangangaipo sa langit nun na Ama. An sa tuyapong simbag mga tugang sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, magiya sa to sa mga dalan ning katuninungan, asin pakipag-ulian. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawawaran nanin paglaom, huli kan gabat din sa indang mga kaaditan, asin kadifisilan sa buhay, makanood na magsarig sa pangatama ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong mga tataramon, asin gibo, tunay na magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagkamuot ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang, makamati ninranga, asin kaumayan sa dalisay na pagmakulog kan mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa kaugmahan na daing kasagoran sa kahadean kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ansay mong aki nanuga na mawaras sa mo ning kapaingaluan kung kami nagagabatan sa buhay. Tuguti kaming dani magsimbag sa iyang paggiya asin pakusuga kami na maging mga kasangkapan kan sa iyang katuninungan. Siya naubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibikaw mga tugang talan sako asanin sa indong atang makaumanlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Ang dusay na pagdulot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo arualdaw, sa gawi ng langit no nabuhay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas bina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay ng tao. Sa pagtios, pinaraan niya ang sa mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat, halis sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya, kay bakan kadakol-dakol na angheles asin santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasapi. Banal, banal, banal in mga hukbo, ang langit asin daga, ano kan sa imong kamurawahayan. Hosana sa kaitaasan, paladang ang minadigdig, sa ngaran kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod, ng gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namiibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay. Asin pagpasalamat, binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainaan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman pagkapamanggi pagkuanyaman in kalis. Asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkakadang mo, kagurahan na ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami nagrumdom kan sayang paggagadan asin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, nagaidto pa nakapagayagaya sa imo, magganigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran. Magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiba niya, asing sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan manakaligtas na togon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagang ninsiring sa langit. Ansa mo pakanon sa arualda, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahas sa sugot, kundi agahawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, damibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindahit talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglawom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga
kapanahon na. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hara pagilingan sa mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan. Ikanaw buhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa saibong espiritu. Magpatinaraohan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kakurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad, magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumaya.
Matindog po. Mamipi kita. Kagurangnan, namibi kami, warasan sa mo na mga napano ning kadakol na atang, na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog, asin dainang gad maguntok sa pag-omaw sa imo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa mga nakapirang anunsyo. Enot, ngunyan, ikaduwang Domingo ni bulan, magkakaigwa po kita ng second collection para sa pangangaipo kang katikista as in formation-related activities kan parokya. Financial report. Collections for the week, June 26 to July 2, 2023. Cash receipts. Daily collections, 18,470 pesos. Sunday collections, 35,212 pesos. Second collection, para sa Opus Sante Petri, 11,300 pesos. Collection boxes, 7,618 pesos. Total collections for the week, 72,600 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Sherwin, Tejada family, Ayan family, Estrella Revilla, Attorney Brim Mangubat, Dakudaw Bike Shop, as in sarong anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Reverend Father Felipe Colvera III, Parish Priest. Matindog na po. Mamibi kita. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong spirit. Bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Dios.